ဘဝတို့တဏှာကြီးနိနိလောက်ချိန်ယူပြီးတရားဒေသနာများနားယူကြရအောင်เนาะဒီနေ့သာသနာတော်နှစ်2566ခုကောဇာနှစ်2384ခုနောင်တကူလာဇန်တရက်2023ခုနှစ်3လပိုင်း21ရက်အင်္ဂါနေ့နနေ့ခင်ခါကာလရန်ကုန်တိုင်းဒေသကြီးအကိုမျိုးနဲ့အင်းနဂေါ်မျိုးမှာနော်ဆရာလေးမခင်မာရန်တီတည်ထောင်ထားတဲ့သုံးရတဓမ္မရန်တီတရားရိပ်သာတွင်မှာတရားဘာဝနာများကြိုးစားအထောက်အကြပ်ရောက်ရှိလာကြတဲ့အလုံးသောယောဂီနော်တရားကြီးများတက္ကမကြီးများနော်စုပေါင်းပြီးတော့တရားဓမ္မကိုကြိုးစားပြီးတော့အထောက်အကြပ်တဲ့ခါကာလမှာအခါအားလျော်စွာစဉ်းစားဝယ်စဉ်းကျင်ဝယ်နှလုံးသွင်းဝယ်နော်တရားဒေသနာမျိုးဘုဗ္ဗုံတို့ဒီနေ့ဟောဖို့စဉ်းစားထားပါလေ။အဲ့ဒါကဘာလဲဆိုတော့ဝိပဿနာတရားကြိုးစားအထောက်ကြတဲ့အခါမှာဒီဝိပဿနာတရားကြိုးစားတဲ့လုပ်ငန်းစဉ်ကိုများစွာအထောက်အကူပြုနိုင်တဲ့တခြားသောစိတ်ကိုမြင့်မြတ်စေတဲ့ငြိမ်းအေးစေတဲ့တရားဘာဝနာလုပ်ငန်းစဉ်လေးတွေရှိသေးတယ်။အဲ့ဒါလေးနဲ့မိမိတို့ရဲ့စိတ်ကိုပို့ပြီးတော့ဖြူစင်အောင်တန့်ရှင်းအောင်အားကောင်းအောင်ကြိုးစားအထုတ်ဖို့လေလိုသေးတယ်ဆိုတဲ့ဒီအတိတ်ကလေးရဖို့ဘုံတို့ဒီနေ့စာရီထဲမှာအာရခတရား၄ပါးလို့ဒီလိုလေးသတ်မှတ်ပေးထားတဲ့ဘာဝနာ၄မျိုးရဲ့အကြောင်းပြောမယ်နော်အဓိကယောဂီတို့ကြိုးစားအထောက်ကြတာကကိုယ်ဘဝခန္ဓာမှာဖြစ်ပေါ်နေတဲ့ရုပ်တ္တဏ္ဍသဘာဝတရားတို့ရဲ့မတည်မြဲမှုအနေစာမကောင်းမွန်မှုဒုက္ခအစိုးရခြင်းမရှိတဲ့အနတ္တဒီအနေစာဒုက္ခအနတ္တသဘာဝတရားတွေကိုမှန်မှန်ကန်ကန်သိအောင်မြင်အောင်ကြိုးစားအထောက်ကြတဲ့တတိပဋ္ဌာန်ဘာဝနာတရားဝိပဿနာတရားဒါကအဓိကကြိုးစားအထောက်ကြတဲ့ဘာဝနာလုပ်ငန်းစဉ်ပေါ့နော်။ဘုန်းတို့ဒီလုပ်ငန်းစဉ်ကိုကြိုးစားအထောက်တဲ့အခါမှာပို့ပြီးတော့ကိုယ့်ရဲ့စိတ်နှလုံးကိုရှုစင်သေးဖို့တန်ရှင်းသေးဖို့စားရဲရတော့အာရခတရားဆိုအာရခဆိုတာကအဆောင်အလျှောက်အကာအကွယ်လို့အဓိပ္ပာယ်ရတယ်။နော်ကိုယ့်ရဲ့စိတ်နဲ့ဘဝကိုလုံခြုံအောင်ကာကွယ်စောင့်ရှောက်ပေးနိုင်တဲ့တရားဘာဝနာမျိုးပေါ့အထူးသဖြင့်ပြင်မကခန္ဓာကိုယ်ကိုဒုက္ခဖြစ်စေမဲ့အပြင်အန္တရာယ်တွေကိုကာကွယ်စောင့်ရှောက်တဲ့ဆိုတာထက်ကိုယ့်ရဲ့စိတ်နှလုံးကိုຢာကဆိုသောဆွဲမဲ့မှုဒေါသဆိုသောမကျေနပ်မှုမောဟဆိုတဲ့အမှန်မသိမှုဒီအန္တရာယ်ဒီရန်သူတွေဝင်ပြီးတော့မနှိမ့်ဆက်နိုင်မှုမနှောင့်ယှက်နိုင်မှုကာကွယ်စောင့်ရှောက်နိုင်တဲ့တရားများလို့ဒီလိုအဓိပ္ပာယ်ရတယ်။စိတ်နဲ့ဘဝကိုကောင်းကောင်းလုံခြုံအောင်ကာကွယ်စောင့်ရှောက်နိုင်တဲ့ဘာဝနာအလေးအကျင့်၄မျိုးအကြောင်းကိုဒီကနေ့ပြောမယ်လို့ဘုံဘုံကစဉ်းစားထားတယ်နော်။အဲ့ဒီဘာဝနာ၄မျိုးကဘာတွေလဲဆိုတော့ဗုဒ္ဓနုဒ္ဓတိရယ်မေတ္တာရယ်မရဏနုဒ္ဓတိရယ်အတုပဘာဝနာရယ်။တစ်ခုချင်းစီတော့အားလုံးကြာဘူနာဝရှိထားကြပြီသားပေါ့နော်။ဗုဒ္ဓနုဒ္ဓတိရယ်မေတ္တာရဲ့မရဏနုဒ္ဓတိရဲ့အတုပရဲ့အဲ့ဒါလေးကိုတစ်မျိုးတစ်မျိုးကို10မိနစ်ကြော်ကြော်လောက်အချိန်ယူပြီးတော့ဘုန်းတို့စဉ်းစားကြည့်အောင်ဆင်ခြင်ကြည့်အောင်နော်ကိုယ့်ရဲ့စိတ်နှလုံးနဲ့ကိုယ့်ရဲ့ဘဝကိုကာကွယ်ပေးနိုင်တဲ့စောင့်ရှောက်ပေးနိုင်တဲ့မိမိတို့ရဲ့ဗဒနာလုပ်ငန်းစဉ်ဖြစ်တဲ့ဝိပဿနာတရားကြိုးစားတဲ့အခါမှာများစွာအထောက်အကူပြုနိုင်တဲ့ဒီလိုလည်းပဲမဖြစ်မနေကြိုးစားအထောက်အပံ့လုပ်ငန်းစဉ်တွေထဲမှာမြတ်စွာဘုရားထည့်သွင်းပြီးတော့ဟောထားတယ်ဟုတ်လားအဲ့တော့ကိုယ့်ရဲ့စိတ်ကိုပို့ပြီးတော့တရားဘာဝနာနဲ့ပတ်သက်ပြီးကြည်ကြည်ပြတ်ပြတ်ပြီးပြီးဆုံးတော့တည်ဖို့ဆိုတဲ့ဒီလိုရည်ရွယ်ချက်မျိုးလဲထားရမယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ဗုဒ္ဓနုဒ္ဓတိဆိုတာဘာလဲမြတ်စွာဘုရားရဲ့ဂုဏ်မြတ်စွာဘုရားရဲ့အရေးအသွေးတွေကိုစဉ်းစားကြည့်တာဆင်ခြင်ကြည့်တာအဲ့လိုစဉ်းစားဆင်ခြင်ကြည့်ပြီးတော့ဘုရားရဲ့ပုံမှာနော်လေးစားမှုမြတ်နိုးမှုတန်ဖိုးထားမှုနော်ကြည်ညိုမှုနော်ဒီလို
Aku luzik tambo thare sidi tetan laong juzara puran do tadi bhavana sura. Haula. Pobi lo shin yang byo ya. Yeswa bhaya ye aji atwe, yeswa bhaya ye aswan tatti, yeswa bhaya ye aloma an ozia kaung ne. Kuno tamanyam shin pi jong ang mati nai laong ko che pyet ne ne de. Yeswa bhaya ye aji atwe de ko. Yeswa bhaya tin pya tha de nilan le de ko atong pyu pi lo. ตั้งแต่เนี่ยน้าเลี้ยงจูใจเนี่ยเอร่าหูจิมพามยาสวะเส้นซาระเส้นเนี่ยนะปุระนุตติสระเนาะทุกที่มียาสวะเพียกองจีจูมยาสวะสีเดนเด็กอะที่นี่ผมว่าโยยโยยนุพยามาเนรัยยุสุปีโรเนรเดทีเบกุตีเมสุลุเชนลุนเดียมาจูจีจูมยามะกงโนตองมาหูที่นี่เจ้าเมนะลุนเดียลุนเดียตีดัสสะยุกัสสะปีโรปุระบาตาวันนี้พิเศษด้วยเจ้า นโมตัตตะภะคะวะโตอะระหะโตตัมมะตัมพุทธัสสะกลีลีเรียสะสิกขุเตติญัสวะพะยะโมถ้าใบเมอะดิพะยะสิกขุเยลิ้นเนปုံปี้จုံบုံก้าวบုံบုံติสิน้าเลเรหลูอะโตอะลนเนเรหลูเทนปิ้วอะยิญัสวะพะยะกงจีจูริโกนอสินญ์ปี้รอสิกขุณีเรพะยะสิกขุเรมาดีพะยะสิกขุอะก้องซงเมอะปี้จုံซงเมหุล่ะดาลิโอน้าเลยะเนาะ Namo tata bhagavata arahata tamata bhutata. Namo shikhova yi ru shikhura ro tata tu miyaswa bhaya a. Eri miyaswa bhaya ga bhalu miyaswa bhaya ro bhagavata lavi no bhagavata bhagavata gounem jizu no mudo miyaswa bhaya. Bhagavata goun sura bhali. Jamiyamsino bono nana kano nana nyano nana dakuro nana ne bijo ne lo dilo nale thare. Haula. Ata wo bubi lo tete wong wali sena da se jen. Yaswa bhaya sura loka ma a bijo zong lu da. A papa ka bhama lu li di mi si yong bijo. Yo yi apshin me pshin pshin. Nyam jin ya apshin me pshin pshin. Sik yi tu yi apshin me pshin pshin. Bebe ka ji ji yaswa bhaya ma bali lu ni re sura me si yong. Pabulu alam miyaswa bhaya ka bhiju na lelu meya. Bhava bhava miyaswa mimiyate parmi lunga zengu. Bhama malu aung bhi bhiju aung miyaswa bhaya bhiju lo khelu. Dhavu miyanteya me hau la. Alundaya ma jichere mimiyate lunga zengu. Bhava bhava miyaswa. Miyaswa bhaya songzong ya aung bhi bhiju aung lo khelu. Adi chaundaya ye parmi chaundaya ye bhiju nye dhiyu to chaundaya. Phayamshite bhava ma. Nau ta lewe ta bawa apsi siya mishi rao andi ma bawa na nao song bawa su rao. Si zike re parmi re re ka akko nung lu iya ajo beja ta lo mishu po. Bali ma lu li re mishi yao miya swa bhiya gu. Na psi jenge re parmi diya re ka pandi ja re wain wain bhi rao ajo beja re. Ta jang miya swa bhiya ma ba lu ni re su rao mishi. Hula yo yi apsi lewe aten de zo. Nyam jinyan apsin lewe atem ya so. Tura gong diya apsin lewe amim ya so. Nyaswa pya ma bha lu re sura me shiu. Enahu bhagavā gong lu khole. Haula. Dan namo shikho ba yi palu miyaswa bhavu shikho ra ro. Tata tu miyaswa pya shikho ra. Ali miyaswa pya palu miyaswa pya ro. Bhagavā do. Kao na re go bhiyo on lo khare dwe jang. Diwa ma kao na re madamya akong lo bhiyo ne re miyaswa pya. Haui na. Namo tata bhagavato, bhagavato bhiro bhaaro, arahato, arahato so da, saina long apshu sin zong lo, dhebe yaane. Nam yaswa bhaaya saina long ha, no yaga apshin lewe pulao ne so da mi shiu, dhoda apshin le pulao ne so da mi shiu, moha apshin le pulao ne so da mi shiu. Yaswa bhaaya saina long ha, bhagari e jane. Pabulu ro, puzi re, longzi re, pemang zi re, diari, yaswa bhaaya saina long ha, long ha mi shiro. Dharmaru pomonu dhuri maro. Lujin zeya memoza ayone dhuri yaga sure swamme mune seya pulong yare pemang yare. Mijina seya ayone dhuri lai lumichamu mijina mure ne seya pulong yare pemang yare. Tidai vudu wara nini rave. Amandiyago matibu sura lebe. Pulong yedemiyo pemang yedemiyo be. Tujaro nungye ne dhuajau. Matibu ha pulong ne pemang ne sura wu nale wu toro keteo. No miyaswa bhiyaro. Moha sure mati mu lebe moha ki moha mi lo di lo hoare. Haula. Lam yaswa bhaya sain lo ma lo laung zi, pu zi, chuan zi de de mi ri ha lo ma nye ni. Mi nye ni de jam yaswa bhaya sain lo ma ba ro e re. Nye na ne e ra ne ho to e bhi ro na le bu lo ma no. Ma nye me ne e ma ma ho no. Nye ma e ma haula.
တော့မြတ်စွာဘုရားရဟန်းကုံဆိုတာမြတ်စွာဘုရားမိငိမ့်နေတဲ့အတွက်ကြောင့်ပဂတိအေးချမ်းနေတယ်ဆိုတဲ့အတိပဲကိုပြောတာဟုတ်လားတနည်းရှုထောင့်တစ်မျိုးကကြည့်ပြောမယ်ဆိုရင်ရှားကသည်မလအညစ်အကြေးတစ်မျိုးဖြစ်တယ်ဒေါသသည်မလအညစ်အကြေးတစ်မျိုးဖြစ်တယ်မောဟကလည်းမလဆိုတဲ့အညစ်အကြေးတစ်မျိုးဖြစ်တယ်အဲ့ဒါမြတ်စွာဘုရားနော်အလွန်ထက်မြက်တဲ့ဉာဏ်ပညာတည်းဟူသောရေဖြင့်အဲ့ဒီအညစ်အကြေးတွေကိုလုံးဝပြောင်းရှင်တန့်ရှင်းသွားအောင်ရှေ့ကြောတော်မူနိုင်တဲ့အတွက်ကြောင့်မြတ်စွာဘုရားစိတ်နှလုံးဟာပဂတိဖြူရှင်တန့်ရှင်းတော်မူ၏ဒါအရဟံဂုံရဲ့အတိပ္ပယ်ကိုပြောတယ်နော်အဲ့ဒါတွေကိုစဉ်းစားဆင်ခြင်နေရင်ကိုယ်စိတ်နှလုံးဟာအလွန်မြင့်မြတ်သွားတယ်ဒါကြောင့်မြတ်စွာဘုရားရဲ့ဂုံကျေးဇူးတွေအည်အသွေးတွေကိုဆင်ခြင်ခြင်းဖြင့်ကိုယ်စိတ်ကိုမြင့်မားစေရမယ်မြင့်မြတ်စေရမယ်နော်အဲ့ဒီလိုလုံနေတာကိုကကိုယ့်ရဲ့စိတ်ကိုကာကွယ်စောင့်ရှောက်နေတာကိုယ့်ရဲ့ဘဝကိုကာကွယ်စောင့်ရှောက်နေတာဟုတ်လားနမောရှိခိုးပါဤတတ္တထုမြတ်စွာဘုရားဘလိုမြတ်စွာဘုရားတို့ဘဂဝါတော်ကောင်းတာတွေကိုပြည့်စုံအောင်လုပ်ခဲ့တဲ့အတွက်ကြောင့်ကောင်းတာတွေအကုန်လုံးပြည့်ပြည့်စုံနေတဲ့မြတ်စွာဘုရားအခုရဟတော်ပါတော့ကိလေသာအပူတွေငြိမ်းလို့အေးတော်မူတဲ့မြတ်စွာဘုရားကိလေသာအညစ်အကြေးတွေတန်ရှင်းစင်ကြယ်တော်မူတဲ့အတွက်ကြောင့်အလွန်ဖြူရှင်တော်မူတဲ့မြတ်စွာဘုရားဟုတ်ပြီနော်နောက်တစ်ပါးကျန်သေးတယ်တမာတံဗုဒ္ဓတ္တဟုတ်လားတမာတံဗုဒ္ဓတ္တဆိုတာသကလုံးသုံးလုံးရှိတယ်တမ္မာတံဗုဒ္ဓတမ္မာရဲ့တံရဲ့ဗုဒ္ဓเนาะတမ္မာဆိုတာမှန်ကန်စွာတံဆိုတာကိုယ်တိုင်ဗုဒ္ဓဆိုတာတိတာเนาะတဘာဝတရားတွေရဲ့အကြောင်းကိုမြတ်စွာဘုရားကိုယ်တိုင်မှန်မှန်ကန်ကန်တိတာဘာလေးကိုမတိဘူးဆိုတာမြတ်စွာဘုရားမှာမရှိဉာဏ်မြန်ဖြင့်ဒါလုံးရင်ဆင်းရဲမယ်ဒါလုံးရင်ချမ်းသာမယ်เนาะဒါလုံးရင်တော့ဘဝတန်တရားထဲမှာလည်နေမှာပဲဒါလုံးရင်တော့ဒီဆင်းရဲတဲ့ဘဝတန်တဲ့ဝိဒုက္ခကနေလွတ်မြောက်သွားလိမ့်မယ်အစရှိသည်ဖြင့်မြတ်စွာဘုရားနော်ပြီးပြည့်စုံအောင်တဘာဝတရားတွေရဲ့အကြောင်းကိုသိတော်မူတယ်မြင်တော်မူတယ်နော်မြတ်စွာဘုရားဖန်တီးသူမဟုတ်ဘူးနော်တွေးရှိသူတဘာဝတရားတွေကိုဘယ်သူမှတကယ်တမ်းကဖန်တီးလို့ရတာမဟုတ်ဘူးဟုတ်လားဆိုကြပါစို့အကုသိုလ်တရားတွေဟာဆင်းရဲစေလို့မြတ်စွာဘုရားလှုပ်ထားတာမဟုတ်ဘူးအကုသိုလ်တရားတွေဟာမကောင်းတဲ့စိတ်ဓာတ်တွေဟာစင်ရည်စီတဲ့ပူလောင်စီတဲ့ရုံညံ့တဲ့အကျိုးရလက်တွေကိုထွက်ပေါ်စီတယ်လို့မြတ်စွာဘုရားသိမြင်တာ။နော်ဒီတရားတွေရဲ့အကျိုးရလက်ကဒီလိုရှိတယ်လို့သိမြင်တာ။ဟုတ်လား။အဲ့လိုပဲကောင်းတဲ့စိတ်တွေကုသိုလ်တရားတွေဟာချမ်းသာစီလို့မြတ်စွာဘုရားလှုပ်လိုက်တာမဟုတ်ဘူး။နော်ကောင်းတဲ့တရားတွေဟာစိတ်ကိုအေးချမ်းစီတယ်။နော်ချမ်းသာစီတယ်။နောက်တစ်ချိန်မှာလည်းပဲကောင်းမွန်တဲ့အကျိုးရလက်တွေကိုဖြစ်ထွန်းစီတယ်လို့ဒီသဘာဝတရားတွေရဲ့စွန့်ရည်တက်တွေကိုမြတ်စွာဘုရားဘာလို့မြင်တော်မူတာသိတော်မူတာ။သဘောပေါက်လားဖုံပြောတာပေါ့အဲ့တော့ဘုရားဆိုတာဖန်တီးသူမဟုတ်ဘူးเนาะတဘာဝတရားတွေရဲ့အကြောင်းကိုဗာလဲသိရှိသူတွေ့ရှိသူတွေ့တာသူတွေ့တာကိုတွေ့တဲ့အတိုင်းပြောထားတာအဲ့ဒါဘုန်းတို့ယုံကြည်တယ်ဆိုရင်လိုက်နာကျင့်သုံးကြည့်ဒါပဲဟုတ်လားအဲ့တော့တမန်သမုဒ္ဒဆိုတာဗာလဲเนาะကောင်းစွာမှန်စွာကိုတော်တိုင်းသိတော်မူတာတမန်သမုဒ္ဒဟုတ်လားဟိုပို့ပြီးတော့ရိုးရှင်းတဲ့စကားလုံးနဲ့ပြောရရင်မြတ်စွာဘုရားအတော်ဆုံးလူသားအထက်မြတ်ဆုံးလူသားပဲဒါဘုံမဘဂဝါကုံရဲ့အရဟံကုံရဲ့တမတမုဒ္ဒကုံရဲ့ဟိုအလွန်ရိုးရှင်းရှင်းနားလည်စေခြင်းဘဂဝါကုံဆိုတာအပြည့်စုံဆုံးလူသားဘာလို့နေတယ်ဆိုတာမရှိနော်အရဟံကုံဆိုတာအကောင်းမွန်ဆုံးလူသားအဖြူရှင်ဆုံးလူသားနော်စိတ်ဓာတ်ကအကောင်းဆုံးပဲဟုတ်လားတမတမုဒ္ဒဆိုတာဘာတော့အတော်ဆုံးလူသားအထက်မြတ်ဆုံးလူသားအလွန်ကောင်းတာနော်အဒီဒီကုံကျေးဇူးကိုတုံးပါအကြောင်းကိုခေစီတွင်ညာအသေးစိတ်နားလည်အောင်လေ့လံပြီးတော့ဒါကိုစိတ်နဲ့ကြင်ပန်များစွာစဉ်းစားမယ်ဆင်ခြင်မယ်ဆိုရင်အဲ့ဒီလိုလုံနေခြင်းကပဲမိမိရဲ့စိတ်ကိုဘာလို့ကာကွယ်ရဆောင်ရှောက်ရရောက်တယ်ကိုယ့်ရဲ့ဘဝကိုလည်းကာကွယ်ပြီးသားဆောင်ရှောက်ပြီးသားဖြစ်တယ်တော့အပြင်ဘက်ကအန္တရာယ်တွေယံနေဆိုတာကတော့အတွင်းမှာအန္တရာယ်မကင်းလို့ယံမကင်းလို့ဖြစ်ကြရတာများပါတယ်တော့အတွင်းမှာအန္တရာယ်ကင်းမယ်ယံကင်းမယ်ဆိုရင်ပြင်ဘက်ကအန္တရာယ်တွေယံနေရလည်းပဲအလိုလိုကင်းရှင်းပြီးသားဖြစ်နေတတ်တယ်ဒါကိုလည်းပဲနားလည်ဖို့လိုမယ်နော်ဒါကြောင့်ဝိပဿနာတရားကိုဗราณအနေအားမှာထားပြီးတော့စူးစမ်းအထုတ်ပြီးတော့နေရတဲ့ယောဂီတွေအနေနဲ့မြတ်စွာဘုရားရဲ့ဂုံကျေးဇူးတွေကိုနော်သိအောင်မြင်အောင်နားလည်အောင်လေ့လာသင်ယူပြီးတဲ့နောက်မှာစဉ်းစားဆင်ခြင်ခြင်းဖြင့်ကိုယ်စိတ်နှလုံးကိုမလုံးစေရမလို့မြင့်မြတ်စေရမေးသဘောပေါက်ရလားဘုံပြောတာဒါဗုဒ္ဓနုဒ္ဓတိဘာဝနာပေါ့နော်ဗုဒ္ဓနုဒ္ဓတိဘာဝနာပြီးတော့ဗာပြောမယ်ပြောထားတော့မေတ္တာဘာဝနာနော်လူလောကကြီးမှာတတ္တလောကကြီးမှာနော်အလိုအဆုံးသဘာဝတရားတစ်ခုလို့တော့ပြောခြင်းဟုတ်လားမေတ္တာတရားမေတ္တာတရားဆိုတာဘာတော့မေတ္တာတရားဆိုတာတတ္တဝါတွေကိုချမ်းသာစေခြင်းနဲ့စိတ်ထားလေးကိုပြောတာနော်မေတ္တာကိုချစ်ချင်းလို့ဘာသာပြန်ကြတာတွေကနားလည်မှုတွေဝေဝါးစေနိုင်တယ်လို့ထင်တယ်နော်ချစ်ချင်းဆိုတာကရှုပ်ထွေးတယ်ပူလောင်တယ်ပြောရတာခက်တယ်မ
เมตตาก็เอ๊ะดูไม่เข้าหูอยู่เส้นเนี่ยผิวเส้นเนี่ยตั้งเส้นเนี่ยเมตตาสุดาบาลีเรื่อยๆนานเลยทายาเมเมตตาสุดาตุ้มยาวฉันตาสิเจนเนี่ยสิบเป้เอาละเมตตาสุดาบาลีตุ้มยาวฉันตาสิเจนนะเอาละปีเดียร์ยันนี่จ้าอย่างนี้ไม่สวยไม่ฉันตาไหนมูได้จังปีเดียร์ยันนี่ไม่จ้าไม่ยาวบาสีเนี่ยจ้ามาอีพ่อเมียนี่ไม่สวยไม่ฉันตาไหนมูได้จังจ้ามาอีไม่พ่อเมียนยาวบาสีเนี่ยจ้ามาอีเข้ามาสิเอาละ สิ่งที่เดียร์จะอมบิดาสิ่งกูมาท้าเดียร์เนี่ยเป็นฉันนามาโมผู้ได้จังสิ่งกูฉันนาเอาท่านในจ้าบาสีตรงเจ้าพมงพิโรไลเดตรีลิธาบิดาหน้าทองจีเนาะได้จังเต้านั้นเสียรพยาจีโนะมีดาบาวนามาป้อมยาวเตลุนัดเทียนเสียโจจารมุเอเรเต้านั้นเสียรพยาจีมีดาบุรีสีลองกองเชื่อมาเนื้อหลุดตัดว่าหูเดียร์ดูดีเบี้ยงเกี้ยงกว่ากูสิ่งเนี่ยเสียจ้ามาฉันนาจ้าบาสี ถ้าการเส้นแล้วหรือเปล่าเช่นมาเนื้อลูปีมาเนาะตัดดัวหูเดียร์ดูสิสับเบี้ยบุญนาริวชูไลกงด้วยเนาะเช่นมาเนื้อลูตัดดัวหูเดียร์ดูที่เบี้ยเกี้ยงกว่ากูสิ่งเนี่ยเสียจะมาชนะจะมาสิทัศน์เสียอย่างนี้เนาะอะไรวะสูยูเลยวะถ้าเกิดจีบอยู่เนี่ยจะมาเบี้ยรู้ลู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 ลีจุนเนี่ยสิ่งกูอะไรเดี๋ยวมาเทียบบีรู้จุนเนาะ ยุนีบามียาลาโลชีดีสิทาลีอะปูบีโรโอลีเนมูชีลาเลยชุดานเนสิทาลาเนียโออาวุ่นกุญยาบชีลาเลยยูยูยูนีรามูเฟเนสี่เอโนมิมิเดสีเดนาเรียเลยกิงวันนี้เลยโอตัดดัวปีเอกินยาบาสีเนาะจำวายกาวยาบาสีนั่งลงสีวันนี้เอจาบาสีทาลีอุกวัตถะกะตะกะลงนี่โลชีเอ มีดายตัวว่าโนลุงเดียมาอันนี้เด่นจีมาเลยตุ้มยาวฉันน่าดีเจเนสิตาปัตมาอุสวาฉันน่าดีเจเนสิตาเนี่ยมีมีกูปูบีโรเอเชียนฉันน่าสิลิเลยแล้วมีดาบูเรสุเรเนียมาช่วยตั้งงานช่างอาบเช่นอาตุ้มยาดูเอลุลุงเนี่ยรู้เทนเซียชีเอฮู้เดตุ้มยาดูเลยเอลุลุงยาเยาว์บาร์เลยแต่เกมีดาอาจีเอป้าวันจีเอมีอาจีก้าวจูฉันน่ากูพิเศษหน่อยเลยตัวโต เนี่ยดาบว่าเราพมว่าลูกพี่เจ้าเนี่ยน้องสาวกูด้วยที่ก็ลูกนี่นะลูกพี่เจ้าเนี่ยกูสิเนี่ยลุงกูจริงพามีอาสวะทุกขับปีนี่เลยลูกไม่จำมือสุดเลยโดนมีดเอาโก้ยิงตันนี่นะลูกสู้เจนเลยเอาละโดนอะไรนี่เสียเชียนนี่ปีโตตัดได้ยาวจูบ้าอัดเท่านี้นะยาวแบบเช่นพวกนู้นยังสิดีกันที่ลูกไม่จำมือเนี่ยเว้ยป้าวันเจียนโลกายะพอมาต้องเปลี่ยนยาละยาเนาะพวกนู้น ตัวนั้นพิจารณาเอสุระแต่เมื่อยาเรียบออกมาตัวนั้นพิจารณาเอสุระลงชาวาเรพิเศษเลยเว้ยตีบีโร่เนาะโอ้ยมีเงินทันหนี้ไม่พิจารณาผู้บ่เอาละแต่สี่เรียบออกมาไม่พิจารณาเอาละเนาะแต่สี่เรียบออกมาพิจารณาเลยเว้ยไอ้เช่นเรียบออกมาพิจารณาเลยนั่นลู่เรียบออกมาไม่พิจารณาเนี่ยเลยลู่เรียบออกมาพิจารณาเนี่ยเลยเว้ยกูเนี่ยมันตีเรียบลู่เท่กูเนี่ยตีเรียบลู่ออกมาปูบีโร่พิจารณาเนี่ยเอาละเนี่ยเนาะ ผมบอกว่ารู้ไม่เจอเลยสิ่งเดียวเนี่ยผมบอกว่าอันนี้ยากจังนะเนาะที่เราสิ่งนี้ลงมาไม่เอเจนเราบางวันเจอโลกายะผมมามีมีดตัวตุ้มยามุตมิโอโลมีมีดเด็ดทบอราตมิโอโลผมว่าเราสู้เจนเนี่ยมีด่าสุดละยศวิหารเราโยยโรมีด่าสุดในเรื่องเวลีมีด่าตุ้มเทมาลูกหัวได้เราได้ดันแสดงนี้ตีนวัดเตียนวัดยาวตัดดาวิดามีดอีดันตรีนได้ที่ยาพิมามีดวิหารมีรามาห์ เอาล่ะเช่นนี้เด็กข้ามาแบบพี่ตัวนี้เด็กข้ามาแบบพี่ไทยนี้เด็กข้ามาแบบพี่เลี้ยงเส้นนี้เด็กข้ามาแบบพี่พี่ตัดวารีบมาฉันน่าดีเจนเนี่ยสุดเลยมีดาพี่ท่านเนี่ยตรีกลีเนี่ยนิเมสุลุสีเอ๊ะเราลุ่มยันโดนดีเจมสุดเลยลุติลุเปล่าเอาล่ะนู้จ้าเนี่ยเด็กเชนไอมาดอมยาสวาเปียมีดาเนี่ยนิซีเจนเอาล่ะไทยนี้เนี่ยตัวนี้เจนนี่เนี่ยไอเนี่ย ตัดวารีโอฉันน่าดีเจนี่สิริทาร์เรตตรีกลีเอาล่ะอีดันตัดดีอะไรที่ยังน้องหาตัดวารีโอฉันน่าดีเจนี่สิริทาร์บ้าไม่รู้อันมาตรีกลีเนี่ยนี่นะเอาล่ะเอลูนี่ไม่ช่วยตัดวารีโอเอลูมีเด่นนี่เจนลูกยาสวาพิอาหอเอาล่ะเอลูมีด่าเดียวเอลูเดียวมาแต่การมาดูพมโนเย่สิเนี่ยพวาวกาวเวสังเซาเนี่ยนะทุกทีพี่ โดดามีลองจวนเนี่ยเนี่ยตัดได้ยาวกาวเวสังเซาเนี่ยโดดเกินป่านามีได้ยาในบ้านเป็นดีนรกดมานั่นมีมีเดสิสีเดปกุเรียลูกไม่จำมือโดดามีกูมีได้ยิบเช่นยิ่งตัดจ่าเอลูกที่ลูกมีมีสวาพิยานิลัมเปียเอาล่ะ
Lo di ni amam yeda dia ga. Oh, seigo kawe sao sao de so da de. Bawa udang kawe sao sao nai ne swan tadi di gua mian swa pia mian o mude dua jam mian swa hoda dai si de. No yogi do yeda jo sedem yo so pia. Turang ye kau ne ma mata da dai si na. Ei no chana kau swa ei me chile ya luna sao lan na mian se mi da do sao sao kuma. Lian swa se di swen ji mian na te ga ma tui la li pia ma sedep sa di mi da pa mo a juri. Ya, no, ini no chanda, hula. Ini kamera PP no dah lade, kamera PP chanda dah dah. Ini bodoh lade, chanda dah dah, no dah lade. Tahun dua ribu dua ini, ini pun jodoh ni ada ramai tua ramai siu. Sini luar ni ini dua jam. Kau mau kau cari dah ni, kenapa ni? Ini chanda ni ini bodoh. No lade so ini ini mau ada ni dah ramai siu. No, buaya langsir aku jangan dua ramai siu, cici lene. No, ini wabir, lalun sanza no lah. Ia dah jadi suami tadi. No, aku mahu dulu cuyan lah demi siu. Seni ye, ini bodoh lah. Seni ye berdua lah lah suami. Engam, ia dah si je ini no, ne ni pun yang no. Kuat kuat dia, hula. Ia dah agama, ini dah no lah. Chanda ni lu na le ya, hula. Ini no chanda, kau suah imed. Imed dah dah masuk dua wam imed. Ia dah dah jadi suami tadi. No, ini dia cima dalam jodoh yang mesti dia lo mianzijen, faham tak? Hula, ini biar ni dia cima dalam disi kubaru, lo mutai. Kubono am jeda ane ni kajaro, lo macam aku berpono aji yang licin thadlu, si ni dia kajaro. Ime tema dalam lo macam ajarie ga lalu palu no, syakkan ya, hula. Ini ucapan aku asal ini, biar baru. Cile ya lunat, kubawa jaya luriya jeda, lulu lija. Kau bawa je masih le, no amanu dah lu mau dia tak dawai ye, mien dahu, luar luar liza, no cile ya lu ne, kau cikin ne mien dulu solusian, kau jusi am betul wah lu jam awe, kau ane jam ayam betul, betul kau kau sah sah nene so, kau kau sah sah be mawe, dah jom ya suapya, sah le ne mien le, oh, dah kau mesti nene, cawan ya tu kau dah ya suapya mien lah, hula. Oh, luri nanti cede sura lo, jangan yusye mana dah lama kan saya masih bawa. Ku abah wenjian bawa mami dah si thare sura, abah wenjian le ku bawa mami dah si pian thare sura. Aloma, oh, makan biro, tibo, alon luai kure kisah dekuba. Kau so luri luri ha, ni dah yes, soal ye tadiu, melon sana niau. Lama ni dah aji le bogo, berdua mama cipe menina emu, melon sana emu. Oh, luri mau ni sura, mau ni asih. Oh, luri cede soin le, cie siya si lo. Di dalam ini tu, mianam, hula. Rana dia down cede, darab hongun tu mianainnya kisah. Cibi solusinya balu mudah. Kagui me sausau me, nado ye sausau gudang yanainya di lo hora. Hula, tajam arah kade ya sura. Si dia me kau buawu ba sausau dalu pemuan pion, na. Saulan namnya biru baru. Si mi daru sausau kuma. Aku siapa kau ni, na? Bemme ye boma down semua mula, na. Si Midaruri, hula asyidi, miri, lenem miozo. Dari yang pemandu mah, ane yang meyau naik, mencari naik. Mida agawe sausau kita pemandu mah, lomjo mah agawe sausau thanaik me sugai jempo. Hula, si midaruri sausau kuma, lian suasai diri de, ha, dari le, no bawa nadi ama mule jare pokuri, nale thadene, no lian suasai diri de, mida dia si ku, amian zau nyi. Inzire, tamadi, amian tu ya zire, kemudian dia ada mula khola. Tujuh ribu sesi de, ni mau pihak tamadi yang belulu amaroh. Tujuh lekan ini, ni dahu, tiga macam macam jauh, no. Jadi apa pihak dua dan sesi dan tamadi ya deal, no di jauh dah lah. Dua dan sesi dan tamadi ya deal, sesi ham, mian san san ni jauh tuan, ni dah agak lusi. Pemandu tu bawa caca sena cibali. Sesi meni na, ni dahu apa sih, doa ni bermeni na, lumba jamu ni bermeni na. Kali dia tanya ni le, doa kami tahu dah deh no. Na urin hari pihen dah, na lom tu mesti telo sih, ada duka ya. Dia tanya ni baru pihen ni no. Aku tu pihen ni ni le. Hula, jaya nyansi ulu no. Eh, ada biaya na. Doa jauh, menyayat mertemu mian ni le, di seko, nyedat sih ni solusi. Tu ni senjeng pihen ni, ye dah dia ni puno ha. Luan cung tan ni ya me, boleh dah biaya. Hula, lian suah sedi, xuan ji mian na. Jilu jilu kau ni, ejan ni. Mian naya tabawa, lah saya tengah muka mian apa mak mianji, pemandu mian naya ti naya bo, hau lah. Lensa saya di sini mian na, tiga metui de, ha, dah lewe, tiga ni ane pada biro, no, oh,
ตัวเดียวเนี่ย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 เนี่
ဲ့ဘဝမှာ तू ဟာနော်လူတွေနဲ့တွေကိုတောင်ကြော်ပြီးတော့တက်သွားတယ်လားလေဖြစ်မှာနော်သူ့ရဲ့အရှိန်နော်ကောင်းတဲ့နေရာကိုရောက်အောင်တွန်းပို့နိုင်တဲ့အရှိန်ကကြီးလွန်းလို့ဘယ်ထိရောက်သွားမြမပြည်ထိရောက်သွားဘိုးဘောင်လာဖုံပြောတာကိုမေတ္တာအကျိုးရှိတဲ့မျိုးမေတ္တာဟာအရခတရားဖြစ်တယ်ဆိုတာကိုပြောတာနော်အထူးသဖြင့်ဟိုဘေးရည်ရန်တွေအန်တွေပေါ့များလွန်းတဲ့လူလောကကြီးမှာဘေးအန်တွေကင်းဖို့ဆိုတဲ့ရည်ရွယ်ချက်တွေနဲ့လူတွေဟာဒီဘာသာရေးလုပ်တွေကိုလုပ်ကြတာတွေများတယ်အဲ့လိုလုပ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်မေတ္တာကိုအရင်အားကိုးကြည့်ဖို့လိုမယ်လို့ထင်တယ်။အဲဆိုပါဗျာဥမာမျိုးစုံနဲ့နော်ဒီလောကကြီးမှာနော်ဘေးအန္တရာယ်ကိုကာကွယ်စောင့်ရှောက်နိုင်တဲ့နေရာမှာအစွမ်းထက်ဆုံးအရာဟာမေတ္တာတရားဖြစ်တယ်ဆိုတာကိုမြတ်စွာဘုရားအများကြီးဟောတာ။ဟိုယောက်ျားသားနေပြီးတော့မိန်းမသားများတဲ့အိမ်ကိုလူစိုးတစ်ခုတွေဝင်ပြီးတော့နှိပ်ဆက်ဖို့အလွန်လွယ်ရည်တဲ့။ဘေးတဲ့ဥမာနော်။အဲ့လိုပဲလူတယောက်မှာဒေါသအားကြီးပြီးတော့မေတ္တာတက်အားနေမယ်ဆိုရင်အမနုဿဆိုတဲ့လူမဟုတ်တဲ့တရားတော်ရဲ့နှိမ့်ဆက်တာကိုခံရဖို့အလွန်လွယ်တယ်လူတွေရဲ့နှိမ့်ဆက်တာလည်းခံရနိုင်သေးတယ်ပေါ့ဟုတ်လားယောက်ျားသားများပြီးတော့မိန်းမသားနေတဲ့အိမ်ကိုနော်လူစိုးတစ်ခုတွေဝင်ပြီးတော့နှိမ့်ဆက်ဖို့မလွယ်ကူသလိုမျိုးမေတ္တာအားကြီးပြီးတော့နော်ဒေါသအားနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ရဲ့နော်ဘဝကိုနော်အမနုဿတွေတကူရှိပါလေဆိုတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကတောင်းဝင်ပြီးတော့နှိမ့်ဆက်ဖို့မလွယ်ဘူးလို့အဲ့ဒီလိုလည်းမြတ်စွာဘုရားဟောထားတယ်ဟုတ်လားဒါကြောင့်ဒီမေတ္တာတရားကိုဖုံဖုံတို့မလုပ်ကြရမလို့အားကိုးကြရမယ်ဟုတ်လားအဲ့လိုအားကိုးတဲ့နေရာမှာရိုးရှင်းရှင်းသားလေးရမယ်တော့သူများအတွက်အဓိကငါအလုပ်လုပ်နေတာမဟုတ်ဘူးငါရဲ့စိတ်အရည်အသွေးမြင့်မားဖို့အတွက်မြင့်တင်နေတာအလိုမချမှုဒေါသရဲ့နှိမ့်ဆက်ခြင်းကနေပြီးတော့တသက်အရအောင်ငါကြိုးပမ်းအထုတ်နေတာလို့ဒီလိုနားလည်ဖို့လိုတယ်တော့မနေ့ကတော့ဘုံဘုံတော့တရားစကားလေးနည်းနည်းပြောရသေးတယ်ဒီစိတ်ကြယောဂါဖြစ်တာပေါ့နော်ဒကမာကြီးတွေများသောအားဖြင့်ဖြစ်ကြတာရှိတချို့ပစ္စည်းဥစ္စာပြည့်စုံမှလဲကဲနဲ့အစားအသောက်ရအစဉ်ပြေတယ်ဆိုတဲ့အနေအထားကိုရရှိထားပါလေခင်နဲ့ဆူဆူဝါဝါစိတ်ယောဂါတစ်မျိုးပေါ့ဟုတ်လားစိတ်ကြရောအလိုမကြတာတွေများလွန်းလာတဲ့အခါမှာဘာမှသူ့ရဲ့စိတ်ကိုမချမ်းသာစေနိုင်တော့ဘူးတချို့အဲ့ဒါပြင်းထန်လို့လို့ရှိရင်ကိုယ်ကိုတတ်တည်ရတာတွေပါရှိဟုတ်လားဒီလိုလူမျိုးတွေကိုဘုန်းဘုန်းတို့ဒါမေတ္တာတရားနဲ့ဟိုကိုယ့်ရဲ့စိတ်ကိုကုစားကြည့်စေခြင်းနဲ့ပေါ့နော်အစွမ်းထက်ဆုံးကတော့ပညာပေါ့သတိပဋ္ဌာန်တရားစူးစမ်းလို့ဘဝအကြောင်းကိုကောင်းကောင်းနားလည်လို့ရှိရင်တော့ဘဝစိတ်ဆင်းရဲရအောင်အရေးကြီးတာဘာမှရှိပါဘူးလို့မြန်တကယ်လို့သိခဲ့မယ်ဆိုရင်အာစိဘာမှစိတ်ဆင်းရဲမှာမဟုတ်ဟုတ်လားဒါပေမဲ့အစကနဦးဘာကိုဖမောကအရင်နားလည်စေခြင်းတော့လှုပ်ကြည့်စေခြင်းတော့ဆိုအဲ့ဒီမေတ္တာကိုလှုပ်ကြည့်စေတယ်နော်စိတ်ရဲ့ဆင်းရဲမှုအများစုဟာဒေါသပြဋ္ဌာန်းနေတာပဲတကယ်ကဟုတ်လားအဲ့တော့မေတ္တာဆိုတာဒေါသနဲ့ဖြောင်းမြောင်ကြီးဆန့်ကျင်နေတဲ့သဘောဒါကြောင့်မြတ်စွာဘုရားကတော့ကိရိတာအာလုံးကင်းဖို့ဆိုပြီးတော့တတိပဋ္ဌာန်ဒီလန်းကိုပေးခဲ့တယ်ဟုတ်ပြီတီးသန့်နီလန်းလေးတွေပေးတာရမ်းစိတ်ဝင်စားတဲ့အကောင်းတော့လောဘဒေါသမောဟကိရိတာတရားမှန်တဲ့မြတ်ငြိမ်းဖို့အေးဖို့အတွက်မြတ်စွာဘုရားတတိပဋ္ဌာန်ဒီလန်းကိုပေးတာနော်ခန္ဓာရဲ့အကြောင်းအမှန်သိအောင်သာကြည်နေဒါတွေအကုန်ငြိမ်းသွားလိမ့်မယ်လို့မြတ်စွာဘုရားအမခံပြီးတော့ဟောတာအဲ့ဒီမှာတီးသန့်နီလေးတွေပေးတာရှိတယ်နော်ရာဂဆိုတဲ့မိကိုနှိမ့်သက်ဖို့အတွက်အတုပဘာဝနာကိုပွားရမယ်ပြီးရင်အဲ့ဒါပြောမှာနော်ဒေါသမိဆိုတဲ့မိကိုနှိမ့်ဖို့အတွက်မေတ္တာဘာဝနာကိုအသုံးပြုရမယ်မောဟဆိုတဲ့မိကိုနှိမ့်သက်ဖို့အတွက်ပညာကိုအသုံးပြုရမယ်လို့ဣတိယပါဠိတော်အခိတုတ်တံမှာမြတ်စွာဘုရားအတီလင်းဟောထားတယ်ဒါစဉ်းစားရမှာကောင်းမလားနော်ဆိုရမစို့ယောဂမျိုးစုံပျောက်ဖို့အတွက်နော်အရန်ဆွန့်ထက်တဲ့ခြုံငုံသုံးသက်ပြီးတော့နော်စားတော့အမယ်ဆေးရှိတယ်လို့ယောဂတစ်ခုချင်းစီအတွက်ပိုးပြီးတော့စွန့်နေတဲ့ဈေးတီးသန့်လည်းရှိနေတယ်။ဒါလောကီဥမာကိုပြောတာနော်။အဲ့လိုပဲဘုန်းဘုန်းတို့တရားအထုတ်ကြတယ်ဆိုတာစိတ်ရဲ့ယောဂအမျိုးမျိုးကိုကုစားတာ။သဘောပေါက်ရလား။အဲ့ရုပ်ယောဂကိုကုစားဖို့ကြိုးစားတာမဟုတ်ဘူးနော်။စိတ်ယောဂကိုကုစားဖို့ကြိုးစားတာ။အဲ့လိုကြိုးစားရင်လည်းစိတ်မှာယောဂနေရင်နေသလောက်စိတ်ကြောင့်ဖြစ်တဲ့ရုပ်ယောဂတွေကဘာဖြစ်သွားလဲ။ဥတွဲပြီးတော့ပျောက်သွားတယ်၊တက်တာရသွားတယ်။ဒီသဘောလေးတွေဟုတ်လား။ဒါကြောင့်ဒုတိယမေတ္တာဘာဝနာကိုနည်းနည်းဖုံဖုံအချိန်ယူပြီးတော့ပြောလိုက်ပါတယ်ဟုတ်လားအာကိုတဲ့နေကိုယ့်ရဲ့စိတ်အလုံးငြိမ်းအေးဖို့အတွက်ဟုတ်လားအားထုတ်နေတဲ့တရားဘာဝနာအဓိကလုပ်ငန်းစဉ်ကိုလည်းပဲများစွာအထောက်အကူပြုလိုက်မယ်နော်ဒီသဘောလေးတွေကိုမြင်ရမယ်နော်ဗုဒ္ဓနုဒ္ဓတိဘာဝနာမြတ်စွာဘုရားရဲ့ဂုံကြီးသူတွေကိုစဉ်းစားဆင်ခြင်ခြင်းဖြင့်ကိုယ့်စိတ်နှလုံးကိုမြင့်မြတ်စေရမယ်
Mida bawana tadwari epo machana di lure sita wu miala om puaji apshe kusi ku nyi izi yapi neche shivi na nautong miya kapare do mbrana nautati waye shinta muwa miya tawara mo pu chimwi pia sito ane ne sure amande ya haula nga i shinta njendi me miya te so njendi miya i ya so apia do shinta sinye mo liyo alu tempe da na. Adu wami, ziwita, du wami, marana. Mengai ziwita, shintan di jinti, adu wami, mye. Mengai marana, yasi jinti, du wami, mye yi. Hola, wawaya shintan jinti, amandaya. Nau, tche ima, palo tuam, no. Yasi tuam, no. Kau ngay miyong le de keha, teja pao mye jimo, piyancha lama, pshetilu, mui pala de tatwa, teja pao palo, no. Yasi yalik me. Jadi biasa je yang sura amandiau, senarai ni mesuhi lepas. Alun dia mah cima re, suang andi deng si re, niam je ni asura aku pun lu janai de. Oh, kong niam je si de mah, no niam je ni ada udah kong jo topu tu, kong zon kong niam je si de mah. Di jen sura tabawa dia, no suang ada di cima zon gu pi si de jalu dalam pemandu ten de. Di jen tabawa dia, no di jen udah pemandu dekai nahle mesuhi si. No cima miasa senja senja pihon tajin udah kita boh bau mesuluh sih, miasa apa ya? Belau tidak ambil dah. Miasa senja miam biru, ni macam dah udah macam mau jual ni lekoh dah. Lu biru mesuluh, pih itu dua ang omalam tiu. Tapi miasa apa ya? Kalau lekoh dah, no. Ika dah mau beli kue babi dah buli ke do? Ika dah nebi dah ya, wira dah ya, niro dah ya, ubat maya. Abi nyaya tak boleh, niwa naya tahu dan tiu. Ika niwa pari dah lemah, lekoh dah. Haula. Dijen sudah dikhudoh dia aku, cipah miasa senyeh me, tungtah me, nalung tuh me, dekhe nahl yang cuci lalu nahl bihe solusi, ikan dah nebi raya, bawa ye nyingui boleh tu bawa aku, aman ti biro, bawa ye bawa ma, no nyingui deh nyang aku teja bawa ya, no wira kaya, suam me mukem me, ni dora ya doka cium me, ubah dama ya, nalung si wan nyi me, no, abe nyaya, cuman tu ye ni sa doka nada lakna ye tu ma aku, tu do nyam sian ti lay me, aku siapa no. No, bawah ye, jessia me amandia aku, dekat TV mien mesuhi, acehi nain pia ni re, jauh nain ye, ni sah tu bawa utang balai tu, mien me lu kor no, aku aku naal yang lauji, no, dahmiya so biar kor dah ubah, pemandu sen jam jualan no, jauh nain ye, ni sah tu kan ada, tu bawa tu bawa dia, amandia bapim tu, mien me, aku penyaya lu biola, darin makau diri ni ni mama ho ure, nama orang ya, tu saliva aku, tu tuan biro ti re, menyang utang, jam me. No niwa naya, no punya macam niwa cina, di bawah ni cipah miasa macam mau pilih lor, ni naya lima. Si ni lugu sangat naya ni surali u polu yang pemuah pilih lah, hula. Tapi yang kuwa ye di biasia me surat dijawa melu ikan mana mandi aku, punu macam macam pilih balu amaru, si ni pilih mana lugu ni pilih. Lo di ni mana ni lipjo ye nawa, lo di ni dia u senarai kawa, punu lugu jeji de mandi a nak ku. Tetapi membebu adalah objeknya. Wadaya lima, dhamman, no dia apa mana lekannya bida bahula. Wipun lawi surai gua, di jawab dia lima, di ni dia di jawab jenisnya lima sura. Bumi di ni yang sihir lurai lekan tanya bida, hobi no. Enam itu apa mana bobi do cilem jadau, senle yang tetap senla bolora. Music ni ni kalau di ni dia lekan le, tak boleh ya si bida no. Tapi apa mana membeb jadara mian le kacarau. Madiro melulu, bawa usian le sura, sindamu neta nene me, mien le, biasi mu neta nanti biro, mien mu. No sindamu mien le bawa u pemandua, no lekhan tungbian ni jalan, no. Desa mu mien le bawa u lekhan tungbian amu, mahu. Madu no dia usaha, supaya baju ku lolo je, sekulin le boleh, ku sih ma, lude kau tu jauh la, sekulin le pandi cipa. Di ni le, sanan, bawa melulu. Lu kanzar, aku sih tema. Madu, no, mami ni ane tu dala. Madu, dekat letui. Nama ni ya, pemong lolo lala terendu ku. Ada pemong jawa, wea wea salau ni. Oh ne, ada juga. Tapi macam awal lu tene. Dekat idea, lelaku mula tema. Tutu ya, nak ni, sange bosi lain ne. Kalau si pihen ane tu apa, siapa bila si lah. Ali mah, ika, dekat apa pun lain. Malam mula tu. Ali si mah nak la dekat, mah tina mana tajik. Dahsyat sahun ni, boleh na? Ada orang cakap lagi dia kerja tu, kau sih belok kanzal ni.
So long, Poma Melio Biro, did I met one in a say? Papula, who ape you need a loo, no like the loom, you look down, Pomo say to him, Eri Uma, down me and me. Hola, look shadow, look shadow, pan and look shadow, so. Nyane shene tila mune, look shadow. Tara bingo nyambo malam yajimutimo, no? But a bumpy yanaga. Did you know Sinasin and Sinama Sinian and say a chin idea? I mean, I quachare, so I'll be ogen. Hola. The digins were a mandia, titare, lecantare, pingu musilia, shibida, how a pinball pondoa, juju biotoyam. Take her tea lavish and even on yarning. Hola. And I will pondo, Bwamia, Kama, Sinian Kama. Nemu, mandia, nemu, tabi, or tear. Tao cubionia, no? The amazura hobby, lecami, manem mane. And I bought my daughter, mandia, but nemu tatiam. Nemu, Eddie Mandia, nemu, a baron, so a chame, surai. That the ward, I surai. Luin Libione, no? The chaman, no, they get two chamas to the scene at Mahola. A chamber is what I, eh? That the war dying, should I? Dina Kuma, but Dina Kupa lavishing, so I bobby or gee dole. Nyan bobby or gee dole. Oh, not the genial dino dee, lele candy. Time a bar loading, so a chamber is what I'm a bar. Among up, Jessimua, a chamber, Jessinine. Pay chain lima, mamma, Jessinine, ma boo, so the Amaganja dikanama, Michu. Hola, so Yamazo, Benani animal, Benani Tito, the logo of the Usura, Mio Pazuchile. Eddie Amaga Japina and a Kaima Mumio Pazucana, my chile. Senagino, Mapiana in a chinia, Pechi mama, Machu, a chinaima, Pianajibe. Oh, and a barna Lucian, the India with Minemia, Pubio Pacetaro, Pizon Dore, Pizon Dore. Hola, Dio de Gino Senna Lucian, oh, a chin with Pianine, a chin with Pianine, Diosa, Pubido. Oh, Amandea, Mia, Yau de Dreja, Niamjina, Bubido, Chimalare. Not about Tatiamaro, Adawale. The Loga Loga, the Loga Jiva, Lutitwavo. Oh, no, they out there do see a quiet thing was in Ayumian, and ya. Oh, a mia y piso net titty, Majije, theo. Tajan Vena to Dama, yes, Wapia. Una de work and a do a mini dance, you dear Mandiangago, Sina singing their cava. But a man sinara, goody out here, Tabawa, Sinabo, Gentin Beda. No, but another mommy, but another naughty dirty, Vena Bishogi Deva. Maha, the aling, the yum no sana mulu. Maha, so the ceiling, go go go, a yen sinna. Hola, be him yes, Wapia, bad then beers. Lura ain't that door ain't the yamas. Oh, and I will sabido, low kinda. Zuma jamu. Richaroma, oh, how do you have seen it, Mandia Mobala? The local Loma, she needed the Bava di Ajiva, Lalo, Tima, Loga, Alo Ye Poma, Pomono Ye, Timmy and Nale Mua, Pizzo, Biro, and Yava Fiodaro, Chimada, Richaroma, Tayozenu, Tayozen Ju, Shadome, and Ludia, pay no measure, Juliality, Richama Yavala. I pay not though now, did this Lila Gio, no? The Bondo Tatawara, Dilup Sinida, Dilup Sia, Ma, Sure, T. Amadea Leve, alone Lina de Yamjinago, Pisside. The Dalio Pomo, don't chine, the DJ Mamaho, no? Oh, Doka the Zondia Duila, Logan the Zondia Duila, say, they are the Zondia Duila resolution. Could you out have Sinida, Sure, a miani, Poutra Nayam? Could you out have say, a diet, Lamu Mune, Sega, Pemman, a Pubido, Sinide? A colon di lobsinida, lo mien lucia, miaita daia, edi nileo, pomoa, a long luegubido, a long common and nila de coot and nene, joy do, jongi zizin, a logi. Hola. Lulan di lobsinida, say, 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 good out of senera la. Belmaro. Say she at that horror, go senera, really? Diamas of Abel Horo. Sadibisia, Saram Ronato Gabriel, a doga, domina dupa, the obesanti. We want lavi he, Surane. Shang Lulu Mayare, Boye, Piatana, Boye, Keke, Boye, Dokari, Lulan Duma, Guza di Mari Dokao, Duram, Bazuza di Webshi, Edokao, Pshisira, Sadi Pshisia, Zara, Marana, Doka, Bridiwa, Doka, Domanada, Ubayanta. The Azuri, a Kuno Pono, Duyama, Jumyama. Hola, Tayang Dijin was Sinara Kama, a Chimu Shure, a Mandiao, Bawenbo, Lodalu, Batatemro, Lurain, Tadawa, I. No. ตาตวาไหนดีโลผิดตาဆိုတော့အမြင်အမြင်ညာကိုကြီးကျယ်သွားစီတယ်ဆိုတာကိုပေးတယ်လို့ကြာဘူးသားဇာလင်းတဲ့ဘုက္ခုဟုတ်လားဤတာကောတယ်မိကြောင့်လူတိုင်းကြားဦးတယ်မဟုတ်လားเนาะတာသေးသွားလေဟိုတနေ့အဒီမှာတောင်ပြောပြသေးလားမသိနဲ့တာလေးသေးသွားတဲ့အခါကျတော့ဘာဖြစ်သွားတော့เนาะတစိမ့်တည်းတည်းဒါပေါက်ပြန်သွားအတွေးအမြင်ပေါက်ပြန်ယူလာเนาะ
tao mà đi đi bu luôn vậy thì tao mà đi chơi mua gỗ nó đi luôn ta giàu đông giàu này vậy là tôi mà biết này mu cô lo giàu mẹ luôn vậy thì cô sẽ cả cô biến bị rồi luôn này lấy ra này là du này là mà vậy hiểu là cho nên bây này mà du nó ở đi bây mà du này là du này rồi là xem là miêu miêu gì hiểu là ở đây tôi thấy mẹ lu xe đâu nó mà anh đi nhà xe để lu đi học mẹ xóa phía thì giàu nhon lại đấy mẹ tao cũng bị này này xe ở đi mà xe đấy đó mẹ xóa phía thì giàu đó mẹ xóa phía hậu đằng ngã cũng bị mẹ đam mê xe để mẹ rồi lu mẹ và tao xả gì một nhân gì hiểu là hậu nhân gì em nhảy giàu xả cái mẹ em nhảy này là gì gì hú mẹ xả cái này này là gì gì đấy lu mà đi bu đấy anh làm xe xả này lấy xả mà nó là đây cái gì đây cái lấy xả một nhân gì rồi mình hái gì ra này như xí đấy, đam mê ra cái đi chợ mà xí cái à mình nhiều, hiểu là lúa mình tiêu đấy, anh à, tôi biểu lại đó, hoa lúa tiêu đấy, anh nhiều phiền, mình so với anh nhiều nó miền đấy à, nó lúa này đi lúa phiền bao đấy, rồi anh mà đấy à, tôi cũng đang tiêu ăn quan xem bì đó, lê là cái nào, hey, tao đâu hái à, công ty à mà lúa biểu lại à, tôi tao bảo chém mà bảo, nó, lâu lì tôi nhà, lâu lùi lùi này giá chém mà giá mày, đó tôi cũng đang đợi anh đấy xem, lúa này này tuổi bì đó. Ở đây mà để ào tì ào xả phổi khai nè, ở đây nhà ô tô cũng đang xả khai nè, nó luôn lên này để lo phòng miền này, hiểu là ở đây để xin xả này, thì anh cháu là lo tiền đấy, hả? Sĩ cả nên lấy biểu này bỏ nó, ở đây lấy à, nào đây anh đó là lấy hạt tiền bảy mươi, hà nào đây là đi anh là lo tiền đấy, hà đi anh là, tất cả nhà anh này công tiền này rồi, nhà để phi này mà đâu là nó phi lại, nhà phi lại là tôi bảo bảo rồi, ờ, thằng ấy ở đây phi để cái gì mà bảo là. Nhân đó bố bảo đó đấy, khai chế đó, công luôn à, bác sĩ đó đó, cháu lấy đó đấy, số đó mà này đấy, công luôn à, mang đó đấy, đó ta thì tin nhân công biết bây giờ, đi lâu lên đấy, anh miêu giáo luôn này này, bao cổ, anh miêu soạn bây giờ đi bây giờ là đấy, anh miêu soạn bây giờ, anh mà, anh đi thằng nào, anh đi chăm bảo là nó, đã đi vào đấy mà biết được cái gì mà, tâm yêu đấy mà biết được cái gì mà, tâm yêu đấy mà biết được cái gì mà, tao lo cả luôn mà biết được cái gì đó, miêu soạn bây giờ, anh mà hỏi là nó, cái là hỏi đó tụi bác sĩ đó đâu. Bù đi lâu này cũng nhẹ nữa, nó mới tì lụa bù này là, ô, tì đó là khác nhau, ê đó là bọn nó, ta dám giao gì được ba xia này là, ê ông lụa tì xia này là, hiểu là, à, bị dùng này trên này ê đó mà bị dùng này nó bị dùng ông xia ông bỏ đá về, hiểu là, cô phong mà ba biểu này là, tì chứ à, lúc đi mà thêm nhiệt để nhắm chân nhà ngủ, xịt xịt đấy, ở đây nhắm chân nhà về cô ấy xin này vua ngủ, cả quê mà sáng sớm mà, ta dám tu tì đã đi làm nhau, ở đây khác đấy à, nà liền mà, nó. Tại trong tình yêu sinh ra để khám phá thế nào đó, ở đây bên nam du thật thế mà nó, ở chế mà như số này, ta đã vào đây số này, nhâm chi nhà của tru mà phù bi đó chế truyền này nào, hiểu là, ta có thể bảo vệ. Làm như số bây giờ cháu sinh ra những chuyện cố hết sức của mình nhất gì bé, ta đã vào đây bảo mà cha ta gì luôn em nhất đã xây tha những chuyện cố hết sức của nhân ý gì bé, nó tự nhiên thì cháu sinh ra sinh những chuyện cố hết nhâm chi nhà của thật nhất gì bé, hiểu vậy nó. Lúc này nó đã phát triển đến đâu, Aduba, hiểu là Aduba rồi đấy, các chị lưu ý à, nó ở đây với những cái ví dụ, những cái chi tiết đấy, phổ biến mục tiêu, phổ biến trong này đấy, chỗ cái đó được khu miền ngon miền lịch mà, hiểu là, thì nếu mà Aduba rồi là, thì cả, ở đó được khu đấy, bây giờ là mà hiểu, mà đi đến cái hiện đại này, đối mà, chỉ bảo này đấy, chỗ khác này, đi sau thà vùng, tàu hoa vào, mà mà cái ngang, hiện đại sinh nhật khai nè, nó Aduba đó, nếu như nhà soạn bây giờ hiểu là bả. Aduba bawa nampak tak biru, belum pi jauh ni tahu dan terbuka. Mahawiji tahu dan sudah sihir, no tiri mah pi zama. Tersungguh ni aku cangkir biru mian suapnya hodar. Rabu nu kena kena hodar sihir. Mahawiji tahu dan sudah usia biru, naju cici. Hula, ama adika aduba biru so. Siandang je mah metende mu ni tersungguh biru nama metende mu. No aduba sura, aduba sura metende terbuka. Asura mesirah seidau ni, metende mu mesirah terbuka biru. Lợi tiên đề mù mê xì ra, tí mà mê xì ra mà mù phê nè. Xin tăng xì mà lợi tiên đề mù hả? Mê xì ô. Qua tiên đề lù ta miên đề ra, ô. Hâu là, ta chào hô, nhau lì bên tòa sở y dì ra xì lì. Xì xì nài à, đàn xà ngà chào. Đó, đàn xà ngà bình, phong thái à bù, ở trong dòng bù, nhẹ mê xì kè, mê miên chân chào ta, mê á bà mù gà. Nó, ảnh hạ gà bè, mà khăn chân xì à, cú gò mà ta gà lè. Tu cho cái gì đấy nè mà tôi phải gắng khát để soi ya, na, dù đại đa số cho gì ba ta cảm hiểu gì du gì ba ôm thà đó khán giả của bà ra cái, xin đáp ông liu nó, Aduba bà vẫn là xin đáp ông liu, hiểu là, dù đại đa số cho gì ba ta cảm hiểu gì du gì ba ôm thà đó khán giả của bà ra cái, na,
အဲ့ဒါကိုစဉ်းစားပြီးတော့သူပါပြောတော့ရေစေးနိုင်အားတန်ဆာငှားဖြင့်ဖုံးထားရဖို့အမြဲတမ်းဖုံးတော့တန်ရှင်းရေးလုံနေလို့လို့ပြောနေတာနော်အဝတ်စားလေးနဲ့အုပ်ထားလို့ရေစေးနိုင်အားတန်ဆာငှားဖြင့်ဖုံးထားရဖို့ဒါနဲ့ဖုံးထားလို့တင့်နေနေတာဟုတ်လားသူ့လိုလိုတင့်နေနေတာမဟုတ်ရေစေးနိုင်အားတန်ဆာငှားဖြင့်ဖုံးထားရဖို့အကြောင်းစုံကိုညံမျက်စိကင်းမမြင်ချင်းကြောင့်သာမြင်ရပါမို့ကအနာဂတ်ပင်မခံချင်းစရာကိုပေါ့မာတာကမမြင်လို့သာဘုံဘုံတို့ကနော်ဒါကိုကောင်းတယ်လို့ထင်နေကြတာကိုဟုတ်လားအဋ္ဌိနာရုတန်ယုံတော်တဇမန္တဝလီဘုံတော်စဝိယကာယောပရိစ္ဆန်တော်ယထာဘုဒ္ဓနာတိတတိဟုတ်လားအယိုးကိုအမာကနေရာမှာထားပြီးတော့တိဆောက်ထားတဲ့ဒီခဏအိအယိုးချင်းချင်းဘာနဲ့ဆက်ထားတော့အရွတ်နဲ့ဆက်ထားတယ်နော်ပြီးရင်အကျောပေါင်းများစွာနဲ့ဖွဲ့ဆက်ထားတယ်အကျောဆိုတာဒီခန္ဓာတိုင်းပြည်အတွက်သူကဆက်သွေးကြီးလမ်းကြောင်းတယ်ပစ္စည်းတွေတဲ့လမ်းရှိတယ်လူတွေသွားတဲ့လမ်းရှိတယ်ဟုတ်လားသတင်းပို့တဲ့လမ်းရှိတယ်ဟုတ်လားခန္ဓာတိုင်းပြည်မှာလည်းပဲဒီအကျောတွေကပါဆက်သွေးကြီးတောင်ဝန်ယူထားတာတော့သွေးတွေနဲ့လိုတဲ့နေရာမှာအောက်ဆီဂျင်တက်အာရဒရအောင်မလုပ်တော့ပို့တာအများကြီးခန္ဓာရဲ့သဘာဝကိုဘုန်းတို့မြင်အောင်ကြည့်ရမယ်လက်ဆောင်ဘေးကတရားသိတယ်ဆိုတာခန္ဓာရဲ့အကြောင်းကိုသိတာကိုနော်ပြောတာဆိုတာကိုနားလေသိခြင်းလို့တော့တရားရှာဘေးမှာတွေ့လို့ရှိလူကြီးတွေပြောတာတရားရှာကိုမှတွေ့နော်ကိုခန္ဓာကိုရဲ့သဘာဝကိုကိုမှန်မှန်ကန်ကန်မြင်အောင်ကြိုးစားရင်းနဲ့ခန္ဓာရဲ့အပေါ်မှာအမှန်မသိလို့ဖြစ်နေတဲ့ပူလောင်မှုမှားယွင်းမှုတွေကိုနေပါအောင်ကြိုးစားတာအဲ့ဒီပူလောင်မှုမှားယွင်းမှုကိုပဲပါဠိလိုဘယ်လိုခေါ်တာတော့ကိလေသာလို့ခေါ်တာဟုတ်လားကိလေသာဆိုတော့ပူစီတဲ့လောင်စီတဲ့ပင်ပန်းစီတဲ့အရာတွေကိုကိလေသာလို့ခေါ်တာနော်လိုချင်မှုဖြစ်လာပြီဆိုပင်ပန်းတယ်လိုချင်ကလိုချင်အောင်မတ်တာမကဘဲနဲ့ဆွဲမတဲ့အနေထားယာကထီရောက်လာပြီဆိုရင်တော့သူကပူတာမှသူ့လောက်ပူတာမရှိဘူးလို့တောင်ပြောတယ်နော်နတ္ထိရာဂသမောအေကိလို့ဒီလိုထိပြောတာဟုတ်လားအဲ့လိုပြောနေတာကဘာလို့ဆိုကိုယ်ခန္ဓာအကြောင်းကိုသိလို့ရှိရင်မသိလို့ဖြစ်နေတဲ့ပူလောင်မှုမှားယွင်းမှုတွေကဘာဖြစ်သွားမှာလဲငြင်းအေးသွားမယ်ဒါကြောင့်ဒီအတုပကမ္မဋ္ဌာန်းဆိုတာအထူးသဖြင့်သူကနော်ဒီရုပ်ပိုင်းဆိုင်ရာနော်ခန္ဓာကိုယ်ကြီးဘလို့ဖွဲ့စည်းတည်ဆောက်ထားသလဲဆိုတာကိုမှန်မှန်ကန်ကန်မြင်အောင်ဆင်ញင်တာအဲ့ဒါကိုဆင်ញင်တတ်ဖို့ဆိုလို့ရှိရင်တော့သင်ယူဖို့တော့မဖြစ်မနေလိုလိမ့်မယ်သူကမသင်မဲနဲ့မတတ်ဘူးနော်တကယ်သူတော်အောင်တရားအလုံးမနစ်မှန်တဲ့ဒုက္ခငြိမ်းချမ်းချမ်းသာကြောင်တရားလွယ်လွယ်နဲ့ရမှာမဟုတ်သင်ရလိမ့်ဦးမယ်ဟုတ်လားစောစောကမြတ်စွာဘုရားရဲ့ဂုဏ်တွေကိုဆင်ခြင်တတ်ဖို့ဆိုရင်လည်းမလုပ်ဖို့ရင်လို့တော့သင်ရဦးမှာနော်လူတွေကကောင်းအောင်သင်မထားဘူးဒီဘက်မှာတိတ်ပြီးတော့အားမဆိုင်ဘူးကိုရထားတဲ့ဣတိပိသောဘဂဝါရံကုန်အတ္တမတ္တမရကုန်ဆက်ရှိတယ်ဂုဏ်တော်ကိုပါတော်မှာကျွမ်းကျင်အောင်နားလည်အောင်လုပ်ထားတယ်လို့အလွန်ရှားတယ်သဘောပေါက်လားဘုံပြောတာကိုအခုလည်းပဲခန္ဓာကိုယ်ကြီးဘလို့တိဆောက်ထားလဲဆိုတာကိုနားလဲခြင်းဘာလို့ရမလို့သင်ရအောင်ပဲရသော်ဘုရားသင်ပေးထားပြီးသားပဲလေစံမေမွေးခြင်းခြေသေးလက်သေးသွားအရေးအလွန်စနစ်ကြရတယ်သေချာလေးလာကြည့်ဒီ၅မျိုးကိုတစားပင်စကားလို့ခေါ်တယ်လူတယောက်ကိုကြည့်လိုက်ရင်ဒီ၅မျိုးကိုအရင်စပြီးတော့မြင်ရတယ်စံမေမွေးခြင်းခြေသေးလက်သေးသွားအရေးတရားစပြောတာနော်အဲ့ဒီအရေးကိုလှမ်းကြည့်လိုက်ရင်ဘာတွေ့မလို့အသာအကျော်အယိုးယူရင်းချင်းစီ။အော်ဒါအပေါ်ပိုင်းဆိုင်ကကုံသွားပြီ။ကလီစာပိုင်းဆိုင်ကစရမှာနော်။ယူရင်းချင်းစီပြီးတော့ပါလာအညို့တယ်အညို့ဆိုတော့ကြောက်ကနှလုံးကိုပြောတာ။ဟုတ်လား။အသေးနှလုံးအမြေးအဖျင်းအဆုပ်ဥမဥသိအစာသေးအစာဟောင်းအုံနောက်20ရှိသွားပြီနော်။ဒါအဖတ်တဲ့လွန်ကဲတဲ့ပထဝီကုဋ္ဌာတာ20ခေါ်တာပေါ့နော်။ပြီးမှအရေတဲ့လွန်ကဲတဲ့အဘောကုဋ္ဌာတာ12မျိုးကိုဆက်လာ။သီးကြီးတလိပ်ပြီးသွေးချွေးအစီကဲမြည်ကြီးအစီကြီးတတွေးနှက်အစီကျင်ကဲအဲ့ဒါမြတ်စွာဘုရားဒါကိုနားလည်အောင်ဆင်ခြင်တဲ့နေရာမှာနော်ဩဒီကုဋ္ဌာတတစ်ခုစီရဲ့အယောင်နော်သူဘလို့အယောင်ရှိတယ်လေဘလို့ပုံတရံရှိတယ်လေဘယ်နားလေးမှာသူတို့တီးနေတာလဲဒီသုံးချက်ကိုနားလည်အောင်နော်ကြောက်ဆံမင်းဆိုရင်ဘာအယောင်ရှိတယ်ဘလို့ပုံတရံလေးရှိတယ်ဘယ်နားလေးမှာရှိတာလဲအသေးဆိုရင်ဘလို့အယောင်ရှိတာလဲဘလို့ပုံတရံကြီးလဲသူ့ဘယ်နာလေးမှာရှိတာလဲသူ့ထက်မှာဘာရှိလဲသူ့အောက်မှာဘာရှိလဲသူ့ဘေးမှာဘာရှိလဲအကုန်သိရမယ်ပြောတာဒီခေတ်ပို့ပြီးတော့လေ့လာဖို့လွယ်ပါတယ်တကယ်သာသိချင်တယ်ဆိုရင်ဟုတ်လားအဲ့လိုမျိုးဘုန်းတော်ကစနစ်တကျသင်ယူပြီးတော့ဒါကိုကိုယ်ကအချိန်မှန်များစွာဆင်ခြင်နေမယ်ဆိုလို့ရှိရင်အလွန်မှမြင့်မြတ်တဲ့စိတ်ဖြစ်တယ်အလွန်မှငြိမ်းအေးတဲ့စိတ်ဖြစ်တယ်ဒါကြောင့်မြတ်စွာဘုရားကအမတန်တေဘိခွေပြိပုံစံတိရေကာယကတာတရင်ပြိပုံစံတိဒီလိုတောင်ဟောတယ်အတိပ္ပယ်ဘာပြောတာတော့ကာယကတာတတိလို့ဆိုတယ်ဒီအတုပဘာဝနာကိုဆင်ခြင်းနေမယ်ဆိုရင်အဲ့ဒီလူဟာနိဗ္ဗာန်ကိုသုံးဆောင်နေတာနဲ့အတူတူပဲလို့ဟောတာအမတန်တေဘိခွေပြိပုံစံတိရေဘိခွေကာယကတာတရင်ပြိပုံစံတိဟုတ်လားန
Sama monyet sahaja dia, kau dah tahu. Tuh kujenya ni sijil cukup biro, bohong biro. Bagus dah dua sih dong doa mana? Di depan, dekai mianusi. Asal sih ramai sih aku biasa nama mesiru. Jenya ada, aku biasa nama mesiru. Cakap jam aku biasa nama mesiru. Cirang air aku biasa nama mesiru. Orang lara aku biasa nama mesiru. Aku orang apa sih doa? Tuh doa le. Bah tuh doa orang solo. Enam kau na, matan sih na, mesin jela jen tuh doa le. Lu tu ni mu mianet dua jam, tenji yang tenji yang ha, sih dong doa le. Orang sih kata sama apa sih lu dia aku mian. Nampaknya sehingga nyawa mu, pola mu, cuitui mu, mawian mu ni memang tumbiannya dah mian le. Tuh tu siapa no? Tenjijin, tendijin, ajin siu, suatu la le. Dua bah, ah bah, ni dua lah. Mian lagi dah ni, lu dua no? La le, malah mu ciri le, ngiri le, macam ciri le. Mian ini dua le. Agung nuah balik ada dia. Amal dia, na? Mal dia kerja tu bahasa la, so kau dah dah le lu teme, dah mu kau lau mahu pulu le teme, dah mu kau ni dah dulu le teme. Agung lu ni mian ni mana mian balik tu? Mana mian ni cipe? Hola, mana mana yang saya guna lelan zira cipet kerja. Hola, ada aduh mah bawa naoh, paham ya jangan apa sih? Saya guna lelan zira, adi temari gua balu neno, pepsep je naik, tenji je, tenji je, tapi sih ni neh doa le. Wong lelan ari kusi tema, showchan naik mida apa sih doa le? Hola, ada yang suka ari wija tu dah mah hola ni. Idari dina kaya na, yo minye una medui, perawawaza niya, kimi nyata ada dana. Tilu kan aku jimu go, ya dah balik ke nemya. Di kan aku jimu nemya. Oh tu mian aku nengca me, kuku kuku mian deh mesuhe. Dah mian yang alul lu, dah jauh jauh lu ni dah mahupu le. Ma mai lu tilu lu ni dah lu piol lah. Mai dah mian na sura, bahu di ni ama jinu na le sura. Di kan aye dapat wahu, mian na wu mai deh lu piol lah. Hula, tapi kuku kan aye dapat wahu mian, tu mian kan aye dapat wahu le, mian mahve. Hula, wanita itu lagi udah kayak semua bahmiah lepokuah. Kau ya wanita itu lagi miumiah, nalom tuh miumiah makabeh ne. Lurain di lo wanita ni dah o mianai ne. Dah umah biola, no? Alu, kau ya tuh nana kau dah dah o senar senjena kau. Tuh miah o lepe pemandu senjena bida apa sih doa lo? Sih doa le. Tiada boleh di kau nahlai ame. Tuh loka lomye, no tiada mu sih doang ni bongo mianusin lepe sih apa sih doa lo? Miumia doa le, kau mau doa le, nyi doa le. Tanya tu boleh berapa suap ya luruja palu biar dah lo. Arakah dia lewa hora, no dini hola. Tanya dia tu bapa bawa naik boleh. Uno pobi lo metua si jemu tua. Nale bu luar pu. Alon luar kure lo tenne. Oh luar macam lo dah ni. Pemandu tu tapi mau bawa dah. Tapi malup jangan boleh. Adi luar kure jauh pemandu kekhe biro. Mawian mua, ini nari ku cah-cah-cahlekan ni lah. Aula, di adu mau, nama lede adua jangku we, pemandu ye sega. Di yukana cini ye boma, lupa ni dong. Mawian muri pun, alon dia ama, oh, mangganedi ku tua bu, kene ni bo. Aula, ada opsi sih nai mua dua, di ni lah ku balu amado, adom juga me. Aula, karena de bo, nyam sih no si jaja dunga. Yo jo atayo bodo ikana. Yeetu ba uyita mao ma nyam jenya. Niye duida miyeme piya lepa niti da. Pumu, nukurunga, yo yiri, nalung tuyembo duan, saumbuk liri, yitana shire. Lattui, di saumbuku shu lai daane, senye mida, nalung mitu mida, pshetwa, wala. Benantaba asada teta eipama. No. Wangang abji, sengwangji, miyabi kalita. Asuh nalong miepong belong jagana, siandam boyan aceiman jongga aduema, tekuk jadong jang alung pisau anisa. Aduan ni merana dabo wa kudo abu, elu jiwa jeline jitala. Di kelizari pemandu wanwe masih ni, na kaune masih ni, di esai bayi ni, tekukua piadoan ni, jenle hari aku kauniya ni apa piadu, piadu. Nanti show nalung pau tu ada. Jangan ada yang rosu do agung agung ni allah jiwa. Tapi apa sih doang tu kolong sih tu ada. Hoda mula. Tapi show sih tu ada. Jangan ada agung long sih tu ada. Tapi tuh sih tu ada. Jangan ada agung long sih ada. Oh, sanjim yang lau sih dia tuh jauh lebih yang pau dah ni dong. Jangan ada agung long ha sih ada. Karena aku ini makai mamu. Itu lu pasang dong semua ni. Palu amat lu. Mian eh. Nanti tuh dah nego dah dah. Tu ye kau ni jauh ni, pio ni, kong kong ni boleh amik sih. No, tu tu pun ada, kau ye sih ko, mian ibat sih doa lo, mangkang doa sih.
นั่นมันก็ตัวบีสุลุชิ่งมาอยู่ลูกพี่นี่เลยน้องเสด็จเสด็จทุ่มมือปูหลังมือเรียบปั๊บพี่ตัวเราพี่ชิมิดาพี่ตัวเราเฮาล่ะถ้าจะมาลูกที่อัตุบาบาวนาวปั๊บยาจิ้มพี่เลยไปก็ยังสิ่งเนี่ยบ่าวเฮาล่ะเราที่ก้าผมเดียวเราคู่แต่นายพี่เราเนาะเนี่ยเนี่ยไปลูกเราตรงนี้มีเนี่ยไปลูกเราเฮาล่ะที่ก้าพี่เจ้าเนี่ยมาบารูน้อยอยู่ที่ก้า พระนันยามาจูซาอัตุดาวะตรีวิธานภาวนาเดียเฮาล่ะที่เจ้าเด่นนั่นนี่ตบาวาเดียรีปกติตบาวาตบอมาปานเนี่ยตบาวาเดียรีนับพันเซียนวิพิธาพิเนรามาหูเดนับเจ้าเมพิเนรามาหูเดเจ้าจูเซพิบอบเจ้าเนี่ยนี่เดตบาวาเดียรีเฮาล่ะที่ตบาวาเดียรีเนี่ยนับนิสัยดูข้าอันนั้นอามาเดียหูตีอ่อมมีอ่อมบาลูเนรามาจูซาเนรามาบาลูจูซาเนรามาสุดทุกอย่างจังหวะมันตีเนี่ยทุกอย่างเป็นไรบีโร ตีเนี่ยจีเนี่ยได้ไหมได้ไหมช่วยอยู่เลยเนาะเดี๋ยวเราดูเดี๋ยวสุดาตู้เจ้าตีเนี่ยตู้ไอจีอะมาไหมทีลูว่าทุกอย่างว่าจะลูกของเราลูกสุราคุมากว่าตัวเนี่ยตัวเองตีเจเนี่ยสัตย์ยังไม่ตีเดียวตัวอากงเราสุราไม่ตีไหนมั้งตู้มีลูกเราเท่าจีเนี่ยไหมต่อเลยอะตู้จีเนี่ยไหมแล้วตู้เนี่ยปัจจุบันลูกเรียกว่าสงสารไหมท้องเราไหมเด็กเขาตู้เจ้าตีอะมีลูกเราเท่าจีเนี่ยไหมช่วยทีลูว่าลูกสุราลูกของเราสุราก็เช่นจ้าลาดันเนี่ยมี
င်ဒီဘဝဆိုတဲ့ဒီယုံနာကိုပဲဘုံတို့ဘာလို့ရအောင်တတိနဲ့စောင့်ကြည့်နေကြတာပေါ့ဟုတ်လားကြည့်နေတဲ့အခါဖြည်းဖြည်းနဲ့နားလေတာလေဩငါထင်တယ်လို့မဟုတ်ပါလားဒါတွေကဒီလိုသဘောတမျိုးတွေပါလားလို့မသိနိုင်ဘူးလားသိနိုင်တယ်နော်ပုဂ္ဂိုလ်တ attva မဟုတ်ပါလားကြောင်းကျိုးဆက်ဖြစ်ပေါ်နေတာပါလားမတည်မြဲတဲ့သဘောပါလားမကောင်းမွန်တဲ့သဘောပါလားအဆုတရားမရှိတဲ့သဘောပါလားလို့မသိနိုင်ဘူးလားသိနိုင်တယ်အဓိကယောဂီတို့လုပ်တာကအဲ့ဒီလုပ်ငန်းကိုအဓိကထားပြီးတော့လုပ်တာအခုဘုံဘုံဒီနေ့ပြောသွားတာကအဲ့ဒီလုပ်ငန်းကိုဝိုင်းဝန်းပြီးတော့ခြံရံပေးမယ်တကယ်လည်းလိုအပ်တယ်နော်သူ့ကိုလည်းပဲဒီဥစ္စာကိုဘုံတော်ကဟိုမျက်ခြေမပြတ်တင်မှုပေါ့နော်ဒီဥစ္စာကိုဟိုသိပြီးတော့အရေးမကြီးဘူးလို့မတွေးတဲ့မူဟုတ်လားဒါလေးတွေကိုမြတ်စွာဘုရားကိုတော်တိုင်ဟောထားတယ်ဟုတ်လားဒါမို့ဒီအာရခတရား၄ပါးကိုဘုံဘောကဒီကနေ့ရောယူတို့အတွက်တကယ်လက်တွေ့အသုံးချမယ်ဆိုတဲ့စိတ်ကလေးနဲ့လည်းပဲနာယူစီစဉ်ပါလေဟုတ်လားပြန်ပြီးတော့နှိမ့်ချုပ်ပြောမယ်နော်မေတ္တာတရားရဲ့အဲဗုဒ္ဓနုဒ္ဓတိရဲ့မေတ္တာရဲ့မရဏနုဒ္ဓတိရဲ့အတုပါရဲ့ဟုတ်လားမြတ်စွာဘုရားရဲ့အရည်သွေးဒါတွေကိုစဉ်းစားဆင်ခြင်ပြီးတော့ကိုယ့်ရဲ့စိတ်ကိုမြင့်မြတ်စေရမယ်မနှိမ်ချစေရဘူးနော်တတ္တဝါတွေရဲ့ပုံမှာကောင်းစားသိခြင်းနဲ့မေတ္တာဓာတ်တွေပွားလာများလာအောင်ကြိုးပမ်းအထောက်အရင်ဖြင့်ကိုယ့်ရဲ့စိတ်ကိုငြိမ်းအေးစေရမယ်ဟုတ်လားတစ်ချိန်မှာတေချာပေါက်ပျက်စီးရမယ်အမှန်တရားဆိုတဲ့သိခြင်းတရားကိုဆင်ခြင်ခြင်းဖြင့်ကိုယ့်ရဲ့ဉာဏ်ပညာကိုထက်မြက်စေရမယ်ဉာဏ်အဲ့ဒီကျမှထက်မှာနော်တောင်းရှင်ခတ်တုံးတုံးနဲ့ပဲသွားနေမှာသိခြင်းမမြင်ခတ်တုံးတုံးနဲ့သွားမှာအလွဲအမှားတွေအတွက်မှားတွေနဲ့သွားမှာဟုတ်လားဘဝနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့လူတိုင်းကအတွက်ချက်နေကြတာတကယ်ကအချိန်တိုင်းတွက်ချက်ပြီးတော့ဘုံတို့ဘာပြောမယ်ဘာတွေးမယ်ဘာလုပ်မယ်တွက်ချက်နေတာအဲ့ဒီအတွက်ချက်တွေမှန်ဖို့ဆိုလို့ရှိရင်သိခြင်းဆိုတဲ့အကြောင်းအရာကိုထည့်သွင်းဖို့လိုတယ်ဟုတ်လားသိခြင်းအကြောင်းအရာဘဝနဲ့တွက်ချက်တဲ့အတွက်ချက်တွေအကုန်လုံးကမှားမှာပဲဟုတ်လားဒါကြောင့်ကိုယ့်ရဲ့ဉာဏ်ပညာကိုမှန်ကန်နေတဲ့ထက်မြက်ခြင်းနဲ့ဆိုရင်ဘာလို့ဘုံတို့ဆင်ကြရမလို့သေးခြင်းကိုဆင်ခြင်းရမယ်သေခြင်းကိုနားလည်ရမယ်နော်ပြီးတော့ပါတော့အတုပါတရားနော်ရုပ်ခန္ဓာကိုကြီးဘလို့တိဆောက်ထားလဲဆိုရယ်ဘုံတို့အများကြီးမှားနေတဲ့စချက်ကြီးပေါ့ဒီရုပ်ခန္ဓာကြီးကဘုံတို့ရဲ့ဒီအမှားတွေဟာဒီရုပ်ခန္ဓာကိုပဲအကြောင်းပြုပြီးတော့မှားနေရတဲ့အမှားတွေအများကြီးမရှိဘူးလားအဲ့ဒီအမှားတွေကိုခြေဖြစ်နိုင်ဖို့အတွက်သူမှားရနေရာဖြစ်တဲ့ဒီရုပ်ခန္ဓာကိုပဲအမှန်မြင်အောင်ဘလို့ကြည့်တာတော့ဆင်ခြင်းကြည့်တာသဘောပေါက်လားဘုံပြောတာဟုတ်အဲ့တော့အာရခတရားဘယ်နှမျိုးတော့၄မျိုးဒီအာရခတရား၄မျိုးကိုတော့အခါအားလေးဆိုတာစူးစမ်းပွားများအထုပ်ပြီးတော့ပဓာဏလုပ်ငန်းဖြစ်တဲ့သတိပဋ္ဌာန်တရားတွေကိုလည်းပဲဆွမ်းအားရှိသမျှစူးစမ်းပြီးတော့နောက်ဆုံးမဲ့ညာပူဉ္ဉံဖြင့်နိဗ္ဗာန်ချမ်းသာကိုမျက်မှောက်ပြုနိုင်ကြတဲ့သူတော်ကောင်းတွေဖြစ်ကြပါစေလို့ဘုန်းတော်ဆန္ဒပြုပြီးတော့ဒီကနေ့ကြိုးပမ်းအထုပ်ကြရတဲ့ဒါနသီလသမာဓိပညာကုသိုလ်ကောင်းမှုအစွတ်စွတ်တို့ရဲ့ဆွမ်းသတ္တိကြောင့်ဘုရားတပည့်တော်တို့ဒီမဲ့ညာပူဉ္ဉံမျက်နိဗ္ဗာန်ကိုလင်းမြန်ထုတ်ချောက်မျက်မှောက်ပြုရစေကုန်သောဟုပတ္တနာအောင်စုပြုကြကုန်ရသတည်း